Uno muli ndine Romeo Umali, koma poyamba nayi mitu yake. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi wayamikira ntchito za Titukulane zimene anati zasintha miyoyo ya Malawi opitirira 600,000. Dziko la Malawi likuchita bwino pa ntchito zofufuza, kupewa komanso kuthana ndi matenda osiyanasiyana. Mu nkhani za masewero, matimu awiri a mpira wa miyendo a dziko lino achisodzera ali mdziko la South Africa kumene asewere nawo mipikisano ya COSAFA ya masewero osapyola zaka 17. Mu nkhani yathu yoyamba, wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi wayamikira ntchito za Titukulane zimene anati zasintha miyoyo ya Malawi opitirira 600,000. Dr. Usi walankhula izi pamwambo wotseka ntchitoyi omwe unachitikira mu mzinda wa Lilongwe. Zambiri mu ripoti ili la Olive Phiri. Polankhula pamwambo wotseka ntchito ya Titukulane yomwe inali ya zaka 5, wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi anati ntchitoyi yathandizira pa ndondomeko yothandizira dziko kukhala lopirira ku mavuto akudza kamba ka kusintha kwa nyengo komanso kusintha miyoyo ya Malawi kudzera mu ulimi, malonda, kutukula luso la achinyamata komanso kadyedwe koyenera. Ausi anati ntchitoyi yaonetsa kuti ndi zotheka dziko kukhala lopirira ku mavuto akudza kamba ka kusintha kwa nyengo komanso lingathe kutukuka ngati anthu akuchilimika kuyika zipangizo zawo pa ntchito zothandizira dziko kukhala lopirira. Malinga ndi Ausi, thandizo lomwe dziko limalandira kuchokera kwa abwenzi ake lingathe kubweretsa kusintha koyenera ngakhale likukumana ndi mavuto osiyanasiyana za kusintha kwa nyengo. Dr. Usi anatsindika kuti kulinganiza ntchito ya Titukulane ndi masomphenya a dziko a Malawi 2063 kudzathandiza kuti zotsatira zake zikhale mpaka kale. M'mawu ake, mkulu wa bungwe la Care Malawi mdziko muno a Pamela Kuwali ayamikira bungwe la USAID kamba ka thandizo la ndalama lomwe anakhazikitsira ntchitoyi. Akuwali ati iwo pamodzi ndi mabungwe omwe akhala kugwira nawo ntchito apitiriza kugwira ntchito pofuna kuthandiza Amalawi omwe akuvutika. Pali zambiri zimene tachita ndi anthu amenewa. Choyambirira taphunzitsa anthu amenewa kuti kodi ngozi zokugwa mwazizizi zitachitika angapange bwanji kuti iwowo asakhuzidwe kwambiri. Mwachitsanzo, magulu amene timagwira nawo ntchito nthawi ya cyclone ija sanali okhuzidwa ngati magulu ena chifukwa choti iwowa tinali tita apasa kuthekera, tinathandiza kuti azale mitengo komanso akumbe maenje kuti kukabwera madzi ambiri asaononge zinthu zawo. Mmodzi mwa akuluakulu a bungwe la USAID a Alexis Jones anati thandizo la ndalama lomwe anapereka mdziko muno layenda bwino. Ntchitoyi anayikhazikitsa m'maboma Mangochi ndi Zomba pofuna kuonetsetsa kuti mabanja osowa akukhala ndi chakudya chokwanira. Ntchitoyi inalandira thandizo la ndalama zokwanira $75 million kuchokera ku USAID. Olive Phiri, MBC, Lilongwe. Dziko la Malawi lakumbukira tsiku la zinyalala za zinthu zogwiritsa ntchito magetsi, International E-Waste Day, pokhazikitsa ndondomeko ya momwe dziko lino lizisamalira zinyalalazi, National E-Waste Management Policy. Polankhula pamwambo okhazikitsa ndondomekoyi umene umachitikira mu mzinda wa Lilongwe, wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi atsindika zakufunika kuchitapo kanthu pakasamalidwe ka zinyalalazi. Olemba nkhani wathu McDonald Chiwayula anali nawo pamwambowu ndipo wadza ndi ripoti. Pofuna kuthana ndi zinyalala zochokera ku zinthu zomwe zimagwiritsa ntchito magetsi, dziko la Malawi lakhazikitsa ndondomeko ya mmene ngati dziko lizisamalira zinyalalazi kuti zisachuluke mdziko muno, National E-Waste Management Policy. Ndondomekoyi ayikhazikitsa pa tsiku lokumbukira kusamalira kwa zinyalala za zinthu zogwiritsa ntchito magetsi lomwe pa dziko lonse limakumbukiridwa pa 14 Oktoba, koma kuno ku Malawi takumbukira tsikuli pa 3 Disemba kamba kuti ndi tsiku lomwe ngati dziko limakhazikitsanso ndondomekoyi. Ndondomekoyi ikufuna kuthana ndi vuto lomwe likukulirakulira pa dziko lonse lakuchuluka kwa zinyalala za zinthu zogwiritsa ntchito magetsi. Polankhula pa mwambowu, wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr Michael Bizwick Usi anati mwambowu songodziwitsa anthu zokhudza zinyalala, koma kuchitapo kanthu pofuna kuteteza mibadwo ya mtsogolo kuti chilengedwe chisawonongeke ndi zinyalalazi. Dr Usi anati polingalira za zinyalalazi si nkhani ya chilengedwe chabe, komanso ni nkhani yokhudza thanzi komanso zachuma, kamba kuti ngati zinyalala za zinthu zogwiritsa ntchito magetsi sizingasamalidwe bwino, zimayambitsa matenda osiyanasiyana, komanso zikagwera m'madzi, madziwo amawonongeka. Dr Usi anatsindika kufunika kokonzanso zinthu zamagetsi kapena kuzigwiritsa ntchito mu njira zina pamene ntchito yake yatha, pofuna kuchepetsa kuchuluka kwa zinyalala za zinthu zogwiritsa ntchito magetsi kuti zisachuluke mchilengedwe. Usanayambe mwambowu, Dr Usi anayendera ndi kumva mmene mabungwe osiyanasiyana akuchitira pofuna kuthana ndi zinyalalazi. Macdonald Chiwayula, MBC, Lilongwe. Mmodzi mwa anthu olankhula pa nkhani za ndale a Arthur Mkumbwa ati zimene wachiwiri wa mtsogoleri wa dziko lino Dr Michael Usi wachita, ali ndi ufulu wowuza anthu kuti akalembetse mkaundula wa voti kuti asasankhe utsogoleri umene ulipo pano pa ntchito zachitukuko kuti zipitirire. Amkumbwa amalankhula izi potsatira malipoti apamsamba a mchezo pamene anthu ena akudana ndi zimene wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino akuwuza anthu. Musasecheyo walemba ripoti. M'misonkhano yomwe akhala akuchititsa m'maboma osiyanasiyana, wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr Michael Usi akhala akulimbikitsa anthu kuti akalembetse mkaundula wa voti kuti azasankhe utsogoleri womwe ulipo pano chifukwa cha ntchito zachitukuko zomwe zilipo. Morale sika aliyense mboma mutha kukubuduka kuvina zuwa lonse, koma ngati simunalembese simukatani? Kodi simukavota? Chitukuko chikuchitika kuti chipitirire ndi voti yanuyo. Mulungu akudaliseni. Ndizabwera tizasangalale pano, tizauzane chilungamo. Kopita nduku, boma ndi lomweli. Boma ndi chani? Boma ndi liti? Ambuye akudaliseni, zikomo kwambiri. Izi zakwiyitsa anthu ena andale omwe atengera nkhaniyi pa masamba a mchezo ponena kuti wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko anene mbali yawo pa ndale. Koma woyankhulapo pa nkhani za ndale a Arthur Mkumbwa ati zomwe anthu akunena nzosamveka kamba kuti wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino ali ndi ufulu kuwauza anthu zoona. Sikuti akutanthauza kuti zipani zinazi nzosagwira ntchito, ayi, koma kuona chimene chingabweretse kutsogolo, tithandize pati, chifukwa ife tisabwererenso mbuyo. Nde Dr Makase Chakwera, tikati tionetsetse, ndi munthu wofatsa, ndi munthu wopanga zenizeni kuti izi Malawi mawa sazabwerera mbuyo. Pamene munthu akupanga recovery ya mavuto ena, sipakhala pa mtendere ayi, pamakhala kufuna kumvetsetsa kuti mawa tikupita apa. Nde iwowo kukhala ngati vice president wa dziko akuona zonsezi, ndipo wafikapo kunena kuti boma limene lingatithandize ndi limeneli. Pakadali pano anthu ena auza atsogoleri a zipani za ndale kuti alimbikitse anthu awo kulembetsa mkaundula wa voti ngati akufuna chipambano. Musasecheyo, MBC. Dziko la Malawi akuti likuchita bwino pa ntchito zofufuza, kupewa komanso kuthana ndi matenda osiyanasiyana. Mmodzi mwa akuluakulu omwe akutsogolera ntchito ya bungwe la zaumoyo pa dziko lonse la WHO yochita kafukufuku pa nkhani za umoyo m'mayiko, a Isa Makumbi, anena izi ku Lilongwe pa msonkhano wa kafukufukuyi. Zambiri mulipoti ili la Lonjezo Msodoka. Msonkhanowu ndi wa bungwe la zaumoyo la pa dziko lapansi owunika momwe ntchito za umoyo zikuyendera m'mayiko. Pakutha pa msonkhanowu, adindo ochita kafukufukuwa afotokoza zotsatira za kafukufukuyu opereka chithunzithunzi cha ntchito za umoyo za mdziko muno. Yemwe akutsogolera gululi, yemwe kwawo ndi ku Ghana, a Isa Makumbi, ati dziko la Malawi likuchita bwino mu zambiri. Poyankhula pa msonkhanowu, wachiwiri kwa nduna ya zaumoyo a Halima Daudi ati akukhulupirira kuti zotsatira za kafukufukuyu zithandizira kupititsa patsogolo ntchito za umoyo komanso kupeza thandizo mu ntchitozi mosavuta. Mmene abwera anzathumu ndi akuzaona kuti kodi ifeyo ngati dziko tana kuti tikuchita bwino, iwonso. Aona mmene akukonzera kuti tikuchitadi bwino, ndati tikuchita bwino ma areas ati ndi ati, pofunikanso tichite bwino ndi ma areas ati ndi ati. Ndiye tidziwa ngati dziko kuti pena pake sitikuchita bwino. Tikamapempha ma resources kwa azinzathu amene amatithandiza, tizipanga focus pa zomwe sitikuchita bwinozo. Izo zitithandiza kwambiri ngati dziko. Msonkhano wa adindo osiyanasiyana ochita kafukufuku komanso ogwira ntchito za umoyo umachitika pa zaka 5 zilizonse m'mayiko osiyanasiyana, ndipo chaka chino dziko la Malawi ndilo likuchititsa msonkhanowu. Dziko la Malawi linachititsa msonkhano ngati omwewu mu chaka cha 2019. Lonjezo Msodoka, MBC, Lilongwe. Bungwe la ACB lati liunikanso lamulo limene bungweli limagwiritsa ntchito pofufuza chuma cha anthu omwe amagwira ntchito m'boma, kuti lamuloli lidzigwira ntchito kwa nzika iliyonse mdziko muno. Ogwirizira udindo wamkulu wa bungweli, a Hilary Chiromba, anena izi pa msonkhano wa atolankhani omwe mwa zina omawunikira zamwambo okumbukira zolimbana ndi katangale omwe ukhalepo pa 9 Disemba. Malingana ndi Achiromba, gawo 32 la malamulo a ntchitoyi limati ogwira ntchito za mboma okha ndiwo aziulula kuchuluka kwa chuma chawo. Achiromba ati gawoli likuchititsa kuti anthu ena azilembetsa chuma chawo pogwiritsa ntchito mayina a abale awo, zimene akuti zikukolezera mchitidwe wakatangale mdziko muno. Achiromba anawunikiranso zina mwa zomwe bungweli lachita pa ntchito yolimbana ndi katangale mdziko muno. Timanena kuti pa 9 December tikhala ndi tsiku lokumbukira International Corruption Day. Tsiku likachitika ku Salima, komanso sanachitike, tapangapo zinthu zingapo zomwe tifuna kuti mwina tichite, koma sanapange chonchi. Kwambiri timapanga zinthu zindini ya media, chifanana kuti abwezi athu achali kuti tikhale nawo pasi limodzi, tichite zofunika kuti tsiku sanafike tipange zinthu zingapo. Maicho ndi chimodzi kuti tikhala pasi ngati tapangapa, tinenepo kuti kodi chikuchitika kuchani. Lifestyle audit yomwe tinapanga sife tokha, koma yopanga ndi anzathu ena omwe tigwira ntchito limodzi, inadusa, inafika ku cabinet. Pakuti yambe kugwira ntchito, muna kuti ayi, lamulo lanu li section 32 tayionani, chifukwa section 32 ikunena ife ogwira ntchito mboma kuti iwe umakhala kugwira ntchito mboma, chuma chakocho, katundu wapezayo, uzitha kumfotokoza kuti wampeza bwanji. Koma sikunena kwa nzika, sikunena kwa anthu ogwira ntchito makampani okuti saboma. Chifukwa chomwechi akunena kuti ya imene lamulo tilisinthe, chifukwa lokondera, likhale lamulo lokuti wina aliyense nzika ku Malawi uzitha kunena, kapena ndi mbusa, kapena ndi mkulu wa mpingo, kapena ni ndani, ndi rasta, ate kunena kuti aineyo chuma changachi ndachipeza pachonchi. Lifestyle audit kutani kukamba chonchi. Nyumba ya Malamulo yavomereza kusintha kwa lamulo loyitanitsira komanso kugulira mafuta a galimoto, zomwe zilole boma kutenga nawo gawo pa ntchitoyi. Nduna yoona za mphamvu za magetsi, a Ibrahim Matola, yati njira yatsopanoyi ithandiza kuti mafuta a galimoto akhale pa mtengo wabwino, kamba kakuti sipakhalanso madobadoba othandizira kugula mafutawa. Zambiri mulipoti la Trust Office. Kukhazikitsidwa kwa lamulo latsopanoli kukusatira kusamvana komwe kunalipo pakati pa phungu ambali ya boma komanso zipani zotsutsa. Poyankhula m'malo mwa chipani cha DPP, phungu wa dera la Machinga-Likwenu, Bright Msaka, adatsindika kuti kusintha kwa lamuloli sikofunika kwenikweni, kamba kuti vuto lalikulu ndi kusowa kwa ndalama zakunja zomwe zimagwiritsidwa ntchito poyitanitsa mafutawa. Ngakhale nduna yoona mphamvu za magetsi, a Ibrahim Matola, adavomerezana ndi phunguyi, Amatola adatsindika kuti kusintha kwa lamuloli kubweretsa mpata wochuluka ku boma pa nkhani ya kagulidwe ka mafuta. System iyi ipereka kampata chifukwa choti tizigula mafutawa ndikupereka chikalata choti tizalipira patatha miyezi 6, kuti kwinaku tikufunafuna makobiri akunjawo, chifukwa si mafuta okha amene amafuna makobiri akunja. Tili ndi azikazembe, anthu ogwira ntchito m'ma embassy osiyanasiyana amalipidwa machani, madola kapena ma euro. Nyumba ya Malamuloyi yavomerezanso lamulo lomwe likusintha kagwiridwe ntchito ka bungwe la MERA komanso kuonetsetsa kuti boma likupeza ndalama zochuluka zogwiritsa ntchito pa ndondomeko ya MAREP. Trust Office, MBC, Lilongwe. Nkhanizi zikuchokera kuno ku MBC. Tiye tionenso mitu yake. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr Michael Usi wayamikira ntchito za Titukulane zimene anati zasintha miyoyo ya Malawi opitirira 600,000. Dziko la Malawi likuchita bwino pa ntchito zofufuza, kupewa komanso kuthana ndi matenda osiyanasiyana. Mu nkhani za masewero, matimu awiri a mpira wa miyendo a dziko lino achisodzera ali mdziko la South Africa kumene asewere nawo mipikisano ya COSAFA ya masewero osapyola zaka 17. Popitirani nkhanizi, wachiwiri wa mkulu wa banki yayikulu ya dziko lino ya Reserve a McDonald Mafuta Mwale atsindika zakufunika kwa mabanki ndi makampani ena omwe amagwira ntchito zachuma kuchilimika pa nkhani zosamalira chilengedwe pamene akugwira ntchito. Amafuta Mwale anati ziganizo zomwe makampani azachuma angapange pa nkhani zosamalira chilengedwe zingathe kukopa alendo okhazikitsa ntchito zawo mdziko muno potsata njira zomwe zili zoteteza chilengedwe. Iwo alankhula izi pamwambo okhazikitsa lipoti la kafukufuku wa ndondomeko zomwe mabanki ndi mabungwe oona zachuma angatsate pofuna kutengapo gawo pa nkhani zosamalira chilengedwe. The financial sector sitinali woti tikupanga bwino kwambiri chifukwa choti zimene timapanga monga ngati tikamabwereketsa ndalama sitimaganizira kwambiri in terms of kuti ziwononga bwanji chilengedwe, koma panopa tagwirizana kunena kuti tiyambe kumaganizira kuti ntchito zathu zonsezo zikhale zoti zizikhala zoti zikuthandiza nkhani zakuteteza zakusunga chilengedwe cha dziko. Nthambi yoona za nyengo ya Climate Change and Meteorological Services MET yati ionetsetsa kuti ikufotokozera anthu pafupipafupi zokhudza momwe nyengo izikhalira m'mizinda ya mdziko muno pofuna kuteteza miyoyo komanso katundu. Wachiwiri kwa mkulu wa nthambiyi a Amos Mtonya wanena izi pamene amafotokoza momwe nyengo ikhalire mu mzinda wa Blantyre kuyambira chaka chino mpakana chaka chamawa. Charles Pensulo walemba ripoti ili. Mbali polosera momwe nyengo izikhalira mdziko muno, nthambi yoona za nyengo yati izifotokozanso pafupipafupi momwe nyengo izikhalira m'mizinda ya mdziko muno. Wachiwiri kwa mkulu wa nthambiyi Amos Mtonya wati zili chomwechi kamba kuti anthu komanso katundu wochuluka amaonongeka pomwe anthu komanso zomangamanga zikuchuluka m'matawuni a mdziko lino. Antonya anapereka chitsanzo cha namondwe Fred yemwe anapha anthu ochuluka komanso kuononga katundu wambiri mu mzinda wa Blantyre chaka chatha. Izi tikuchita moyang'anano masite athu a Malawi chifukwa tikuona zinthu zimene zikukhuzika masite athu amene panopo anthu akuchulukamo, kupangisanso kuti anthu azitha kukhala m'malo amene mwina angakhale pa chiopsezo komanso mwina chifukwa chakusowekera mamangidwe amalo amene amakhala. Antonya anafotokozanso kuti boma la Blantyre likhala likulandira mvula yapatalipatali mwezi uno ndipo kukhala mvula yambiri kuyambira mwezi wa Januwale chaka chamawa. Pamenepa mkulu woona za ngozi zogwa mwadzidzidzi ku khonsolo ya mumzinda wa Blantyre William Chimzinga anati kudziwa izi kuthandiza khonsoloyo kuti ipitilirebe kukonzekera ngati patagwa ngozi zakusefukira kwa madzi. Ifeyo ngati Blantyre City Council tili panopa tikukonza plani imene chichikonzero cha kasungidwe ka katundu ndi zinthu zina, kuphatikizaponso mafalisidwe a uthenga kwa anthu am'madera. Kumkumanowo kunali akuluakulu a bungwe loona za nyengo la MET, Dodima komanso akuluakulu a khonsolo ya mzinda wa Blantyre mwa ena omwe amakambirana mmene angakonzekerere kuthandiza ngati patagwa ngozi zadzidzidzi kuphatikizapo kusefukira kwa madzi mu mzindawu. Nthambiyi inafotokozanso momwe mvula yayambira kugwa kuchokera mwezi wa Okutobala chaka chino mpaka mwezi wa April chaka chammawa, zomwe zimaonetsa kuti nyengo ikhala yabwinoko. Kuchokera kuno ku Blantyre ndine Charles Pensulo. Ophunzira akale apasukulu ya ukachenjede ya Mzuzu akhazikitsa malamulo atsopano a gulu lawo omwe mwa zina adzikakamiza membala kukhala ndi ophunzira mmodzi wovutika kuti adzimuthandiza. President wa gululi a Bertha Njewa ndiwo anena izi pa msonkhano wapachaka wa bungweli omwe unachitikira ku Mangochi. Zambiri mulipoti ili. Poyankhula kwa mamembala a bungwe la anthu omwe adaphunzirapo pa sukulu ya ukachenjede ya Mzuzu University Mzuni, president wa gululi Bertha Njewa anati gululi lakhazikika ponena kuti silikufuna kungokhala gulu la anthu omwe anaphunzira pa sukuluyi, koma kufuna kukhala gulu lomwe likuchita zolozeka pothandiza ophunzira omwe akusowa thandizo. Alimbikitsa anthuwa kuti alimbikitse maubale ndi mabungwe komanso anthu osiyanasiyana kuti adzitha kupeza thandizo. Ya COSAFA ya osewera osapyola zaka 17. Timu ya asungwana ya dziko lino ili mu gulu B, pomwe timu ya anyamata ili mu gulu A. Mpikisanowu ukuyamba mawa. Amin Musa ali ndi ripoti. Timu ya dziko lino ya asungwana ili mu gulu B limodzi ndi matimu a South Africa, Namibia ndi Madagascar, pomwe timu ya anyamata ili mu gulu A ndi matimu a Lesotho, Mozambique komanso Angola. Timu ya dziko lino ya anyamata iyamba masewero ake a mu mpikisanowu masana Lachitatu, pomwe isewera ndi timu ya Mozambique, ndipo kenako idzasewera ndi timu ya Angola Lachisanu, nkudzamaliza masewero ake a mugululi ndi timu ya Lesotho la Mulungu. Ndipo timu ya asungwana isewera masewero ake oyamba a m'magulu pokumana ndi timu ya South Africa Lachisanu, kenako nkudzasewera ndi timu ya Madagascar Loweruka, ndipo idzamaliza masewero a mugulu B posewera ndi timu ya Namibia Lolemba sabata lammawa. Timu ya Flames yaying'onoyi yakhala ikumaliza pa namba yachitatu m'mipikisano iwiri ya mbuyomu, ndipo inatenga ukatswiri wa chikho cha COSAFA mchaka cha 2001, pomwe timu ya asungwana ya dziko lino ikusewera mpikisanowo kachiwiri, pomwe inasewera koyamba mchaka cha 2022 mu mpikisano omwe unachitikira kuno ku Malawi. Mpikisano wa COSAFA wa anyamata awuyika kuti ikhale ndime yodzigulira malo mu mpikisano wa AFCON omwe uchitikire mdziko la Ivory Coast chaka chammawa, ndipo matimu awiri omwe afike mu ndime yotsiriza ya COSAFA ya chaka chino ndi omwe adzigulire malo ku mpikisano wa AFCON iwu. Amin Musa, MBC Sport. Mpikisanowu uyamba lero. Popitirira ndi nkhani za masewero, timu ya Karonga United yati yachita bwino chaka chino mu mpikisano wa TNM Super League potengera momwe yasewerera, ngakhale ikukumana ndi mavuto azachuma. Mlembi wamkulu wa timuyi a Ramses Mwaka anena izi timuyi pa masewero ake omaliza a chaka chino a mu ligi amene inakumana ndi timu ya Bangwe All Stars. Apa mlembiyu wapempha amene angathandize kuti akhale pa ubale oyendetsa timuyi chaka chamawa abwere poyera. Olemba nkhani wathu Ludovico Nyirenda wadza ndi zambiri. Timu ya Karonga United yamaliza kusewerera pa khomo masewero ake a ligi ya TNM chaka chino itagonjetsa timu ya Bangwe All Stars ndi zigoli 2-0. Mlembi wamkulu wa Karonga United Ramses Mwaka wati timuyi yasewera bwino kwambiri chaka chino potengera ndi mavuto azachuma omwe ikukumana nawo. Asimwaka apempha akufuna kwabwino kuti athandize timuyi chaka chamawa ku mavuto omwe ikukumana nawo chaka chino. Iwo atsimikizira onse akufuna za timu ya Karonga United kuti timu yawo izalemekeza mgwirizano omwe uzakhalepo akavomereza kugwirira limodzi ntchito ndi timuyi. Nkhani timu ikutivutadi chifukwa tilibe sponsorship, tingodalira anthu zosonkha zomwezo. Tikanakhala kuti tili ndi sponsor, ifeyo bwezi mwina sitili apapa pamene ifeyo tilipo ayi, bwezi mwina titathera position 2 oro kupangana compete kuti titenge chikho ichichi. Wachiwiri kwa mphunzitsi wa timu ya Karonga United a Chris Chinkwita ati kupambanaku kunali kofunika kwambiri kamba koti amasanzikana ndi ochemerera a timu yawo pa bwalo la Karonga. Masapota ndibwerezanso, ndimabwereza nthawi zonse, timanyadira kwambiri ndi anthu onena kuti amatipasa morale, angakhale kuti mwina tikuchokera kugonja, komano iwo samatitaya, amabwera osatipanga support. Magemu a ligi pa home tamaliza, manena nthawi zonse kunena kuti reward imene tingampase sapota ndi chipambano, ndiye chipambano lero talapasa. Ngati muone kumastandiko akuyimba ndithu, ndi anthu osangalala, apita kunyumba kusangalala, ndeti iwo salary yawo ngati sapota lero lo alandira. Mphunzitsi wa timu ya Bangwe All Stars Trevor Kajawa wati ngakhale iwo agonja, timu yake ilimbikira mpaka kumapeto. Kunena kuti ifeyo panopo tikunena kuti inde tisitili pa relegation, kunena kuti mwina tiyang'ane game yomaliza pitizane bwino kuti Bangwe. Timu ya Karonga United ili pa namba 6 pa mndandanda wa matimu mu TNM Super League, pomwe yasewera masewero 28 mu mpikisanowu, ndipo ikhala ndi masewero ake omaliza ndi timu ya FOMO omwe akasewerere ku Mulanje Loweruka sabata ino. Ludovico Nyirenda, MBC, Karonga. Ndipo pomaliza nkhanizi, nayinso mitu yake. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr Michael Usi. wayamikira ntchito za Titukulane zimene anati zasintha miyoyo ya Malawi opitirira 600,000. Dziko la Malawi likuchita bwino pa ntchito zofufuza, kupewa komanso kuthana ndi matenda osiyanasiyana. Mu nkhani za masewero, matimu awiri a mpira wa miyendo a dziko lino achisodzera ali mdziko la South Africa kumene asewere nawo mipikisano ya COSAFA ya masewero osapyola zaka 17. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Romeo Umali. Mwakoma nonse.